Көндәр су актыру вакытында табигатькә ял итәргә баксага барыслар һаны арта. Шул ук вакытта табибларга сызкан билгегенең билдәләре белән мөрәҗәгать итүчеләр дә күбәя. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Нимә ул сызкан билгеге? Бул сирдән нисек хакланырга һәм нисек искәртергә? Бул турында без Башкортстан Республикаһының гигиена һәм эпидемиология үзәгенең табиб-эпидемиологы Гөлназ Котаева һөйләшербез. Гөлназ Ринатовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Гөлназ Ринатовна, тәүдә статистикага күз һалып китәйек. Нинди хандар һөйләй? Республикала күпме кешегә бул сир диагнозы куелган? Бүгенге көндә республикабызда геморрагик билгек сирләүдең 82 осрагы теркәлде. Шуларның 8 балалар тәшкил итте. Бу ел башыннан хандар, шулай. Ел башыннан былтыргы ел менән сагыштырганда ул 9 тапкырга әдерәк. Былтыр ошо мәлдә 600 кеше авырына. Үлем осрактары профессиональ авырулар быелга булманы. Иң күп авыру теркәлгән райондарыбыз ул Өфө, Благовещенский, Нуриман райондары һәм Туймазы, Әбиел райондары. Гомумән әйткәндә, безнең республикабыз геморрагик билгек сире буенча эндемик булып тора. Шунлыктан да һәрбер районыбызда ла авыру осрактары булуы мөмкин. Һәрбер район хәвеф төркеменә карап әйтергә мөмкин, димәк. Гадәттә, без бына ошо сызкан билгегенең котыруын язгы мәлдә күзәтәбез һәм көзгө мәлдә. Йәйгеһендә була. Йәйгеһендә булу ихтимал. Ул нимәгә бәйле? Безнең геморрагик билгек сире сызкандардан геморрагик билгек сире турында һөйләп үтәйем интәүдә. Ул төп сыганагы булып, улардан кыр сызкандары, урман сызканы булып тора. Руса әйтүенчә, рыжая полевка, лесная мышь. Төп зарлану юлдары Улар аша инде. Төп зарлану юлдары тын һәм тын юлдары аша, саң аша. Бысрак кулдар һәм агуланган ризыктар һәм һава ашала югуы мөмкин. Шунлыктан да тап язгы мәлдә баксаларды еш-тырганда тәртипкә килтергәндә шулай бит. Һәм көзгөһен моңайда уңышты йыйып алгандалар. Шулай. Бына зарарлану ул сызкандан үзеннән зарарлану дигән. Йорт бесәйләре улар инфекцияны йөрүтүсе булып исәпләнәме? Улар аша без зарарлана алабызмы? Юк, сызкандар үзләре авырмай, вирусты үзләрендә йөрүтәләр һәм тирә-якка бүлеп чыгаралар. Шул һаваны хулган, вирус элеккән һаваны хулган вакытта кешеләр зарарланып калалар. Мәсәлән, саңлы туданны эште башкарган вакытта шулай зарарланалар. Хәвеф төркеменә кемдер карый? Хатын-кызлармы, ир-егетләрме, безнең балалар да авырган тинегез? Күбенчә урта яшьтәге эшләгән ирдәр хәвеф аттында. Һәм шулай ук авырлык хатыннарга ла бу сир бик куркыныс. Ни өчен ирдәр арасында сирләүчеләр күбрәк икән? Сәбәпләре нимәлә икән? Бәлки улар эшләгәнгә үзләренең профессиональ яктан да эш менән бәйле булып кала мөмкин. Урмансылар да авырыйлар. Балыкка йөрүләр ирдәр һәм гигиена талаптарын үтәмәүдән дә булырга мөмкин. Кулдарын юмаска, тәмәке тарталар кулдарын юмайынса, мәсәлән. Шуның аркасында ла йыгылуы мөмкин. Шуның өчен алар авыруы мөмкин. Балалар? Бунда сәбәп нимәлә? Балалар бик кирәк авырыйлар. Әлбәттә, табигать косагына сыкканда авырулары мөмкин бит инде, ата-әсәләре менән һау төшергә барганда, яки баксала уйнаганда, йорт тирәһендә әгәр сыскан булһа, улар авырырга мөмкиндер бит инде. Ләкин улар саңды искәһәләр, шулай бит. Еш-торган вакыттагы шул саңды искәһәләр. Ләкин улар еңелрәк үткәрәләр авыруыбызды. Әйткәндә, бына бу сир гомумән нисегрәк билдәләре, әлеге вакытта без беләбез, сезон шундый сезонлы сирдәр мизгелләтеп әйтәйек. Нисек айырырга бына ябай гына халкын тәүдән тамаулап йөрөйме, әллә сызкан билдәге билдәләреме? Геморрагик билгек сире ул респиратор авырулар менән бик охшаш. Шулай ук тән температураһы югары күтәрелә. Ләкин айырмалы уның симптомы ул тән температураһы югары күтәрелеп, бер аҙнанан ашыу була мөмкин. Төшереп булмай тиме? Йынык, хәлһеҙлек, кешенең тәне һыҙлай, биле ауырта, ҡоҫоуы ла мөмкин, күҙҙәре томанлана, бәүел бүленеп сығыуы кәмей, кешенең сөнки бөйөрө зарылана ул ваҡытта. Бұл өлкәндәрҙә, балаларҙа ла шул бер симптомдармы? Шулай, төрлөсә булыуы мөмкин кешенең организмына ҡарап.
Мәсәлән, балалар еңелрәк үткәрә икән, улар тән температураһы, мәсәлән, оҙаҡ ҡына 37-2 тирәһендә һаҡланмау ихтималдыр миңа. Әллә яңлышаммы? Балалар нисек үткәрә гомумән? Гомумән улар еңелрәк үткәрә. Төрлөсә булуы мөмкин. Мин әйтеп үтүемсә, ул организмына ҡарап кешенең. Мотлаҡ табипҡа мөрәжәғәт итергә кәрәк. Әйе, был бик ҡурҡыныс сир. Сирҙең последствиялары ныҡ ҡурҡыныс. Сөнки бөйөрҙәр зарланып, кеше ғүмер буйы инвалид булып ҡалыуы мөмкин, я үлеүе лә мөмкин. Бөйөр зарланып, эшлектән сығып, кеше ғүмер буйы гемодиализға йөрөргә мәжбүр була. Шунлыҡтан да был сирҙе өйҙә дауаламаҫҡа, ваҡытында табиптарға мөрәжәғәт итергә кәңәш итәрмен. Ваҡытында табиптарға мөрәжәғәт итергә. Бына был ысынлап та ҡурҡыныс сир, сөнки уға вакцина юҡ, шулай бит? Был сиргә ҡаршы вакцина юҡ, тик һаҡланыу саралары ғына. Иң беренсе ул гигиена талаптарын үтәү, һәр ваҡытта ҡулды һабынлап йыуырға, саңлы туҙанлы эштәр башҡарғанда битлектәр, перчаткалар кейергә кәрәк, емеш-електе йыуып ашарға, ял итергә сыҡҡанда урындарҙы дөрөҫ итеп һайларға, аҙыҡ-түлек һыуҙарҙы ҡаплы тоторға, яҙғыһын дача һәм баҡсаларға сыҡҡанда өйҙәрҙе дөрөҫ итеп йыйыштырға, сан күтәрмәйенсә генә инде, һәм шәхси йорттарҙы, баҡсаларҙы, участкаларҙы тәртипкә килтергә, ҡыйҙан таҙартырға, оҙон үләндәрҙе сауып алып яғырға кәңәш ителә. Менә хәҙерге мәлдә тәртипкә килтерергә. Сөнки беҙҙең беләбеҙ бит инде сысҡандар оҙон иҫке үлән, иҫке япраҡ аҫтында була. Шунлыҡтан да ҡыйҙан рәтләп ҡуйырға кәрәк инде урамдарҙы. Сысҡандар үрсемәһен өсөн. Уларға бындай мөмкинлекте булдырмаҫҡа кәрәк. Тимәк, ғөмүмән бына республикала ошо сирҙе иҫкәртеү өсөн һеҙҙең тарафтан ниндәй талаптар ҡуйыла, ғөмүмән ниндәй профилактик эштәр башҡарыла? Яҙлы, көҙлө барьер деретизациялар үткәрелеп тора республикабыҙҙа. Бөгөнгө көндә 4000 гектарҙан күберәк ер эшкәртелгән. Ул, мәҫәлән, ҡайһы райондарыбыҙҙа ауырыу күберәк, шул райондарҙа эшләнә ул деретизация, барьер деретизация. Балаларҙың лагерҙарында, санаторийҙарҙа эшләнә, заезд алдынан, һәм Өфө ҡалаһында парктарҙа йылына бер нисә тапҡыр эшләнә барьерный деретизация. Ғөмүмән парктарҙа сысҡан биҙгәгә йоҡторғандар, һеҙ күҙәткәнегеҙ бармы ундай осраҡтар? Булырға мөмкин, әлегә теркәлмәне ундай осраҡтар. Гөлнәзир Анатовна, бына әлеге ваҡытта шул тиклем матур аяҙ көҙгө көндәр тора, бында үҙен туризмын тип иҫәпләгән бер кем дә өйҙә ятып ҡалмайҙыр, ял көнө етеү менән ял итергә ашыға. Ниндәй кәңәштәр бирерһегеҙ? Һеҙ урынды дөрөҫ һайларға кәрәк тинегеҙ. Бәлки ошо йәһәттән кәңәш бирерһегеҙ? Нисегерәк һайларға ул? Ниндәй урын ул дөрөҫ урын? Әйтеп үттем бит инде, ниндәйҙер иҫке үләндәр, йығылған ағас эргәһендә булырға мөмкин бит инде сысҡандар. Я уҙын үлән буған ерҙе һайламаҫҡа, ҡыҫҡаҡ үлән буған, таҙа урынды һайлап, ризыҡтарҙы ҡаплы тоторға, һыуҙы ҡаплы тоторға, һыуҙы ғөмүмән ҡайнатып эсергә кәңәш итермен. Ҡулдарҙы һәр ваҡыт һабынлап йыуырға кәрәк инде. Йылға буйына барғанда? Шул уҡ кәңәштәр, анда ла кеше пикник ойоштора бит инде. Шулай уҡ ҡулдарҙы йыуып, ризыҡтарҙы ҡаплы тоторға. Иң мөһиме, бөтөн булған гигиеник талаптарҙы үтә барыға, шулай бит? Шулай, беҙҙең вакцина юҡ был ауырыуға ҡаршы. Тик мына һаҡланыу саралары ғына. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә һәм кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостан Республикаһының гигиена һәм эпидемиология үҙәгенең табип-эпидемиологы Гөлназ Ҡотоева булды. Ул үҙенең кәңәштәрен еткәрҙе. Һау булығыҙ, сәләмәт булығыҙ.